Ecche je bishoyan age, siyan olode Parbotto Chattogram Shanti Chukti jiyan 1997-ot 2nd December-ot sign gora oye, se ugure ninei mui icche hoda hongor. Usually, protti bojor 2nd December ele Jonosonghoti Somiti, jibe Parbotto Chattogram Shanti Chukti sign gojje, tara bohut dhoronor program goron, manuchunore utsahito goron, ebong manuchunore Parbotto Chukti implement guribatte tarar je program ani age, siyenit participate guribatte ahban janan. Icche mui je hodan hobatte jangor, siyan olode very simple. Amattun Sheikh Hasina sorkar potonor poredi je poristitiyan sristi oye, se poriprekkitedi Parbotto Chattogram Shanti Chuktir bastob obosthan, seni se amar hi strategy oi pare, jat ijebe siyen mulyayon gorana uchit. Ami je jinissan hobor pei, in clear political terms, siyen olode Bangladeshot Sheikh Hasina nei, Awami League party nei, te Awami League party jodi no thaide oi, jibe Shanti Chukti sign gojje, se party biyo nei, se party bi ikke politically banned. Te baki political party un jara agon, tara hi Parbotto Chattogram Shanti Chukti implement guribak, te implement jodi no goronde oi, te amar hi option oi pare? Ami bekkune hobor pei, jekke Shanti Chukti sakkor guribatte jadon, sekke Bangladesh National Party plus Jamate Islami protest gojje ebong public program anye. Mui hoyek minute agedi BNP-r je ekkan policy statement Khaleda Zia diye, siyan olode ami Parbotto Chattogram Chukti bastobayon obatte no dibong, siyan mui publish guri dong. Te sei BNP jibe already declare gojje Parbotto Chattogram Chukti tara implement obatte no dibak, sigune jodi power-ot ejon, tara honodin Parbotto Chattogram Chukti implement guribak? Mui mone no gorong siyanottun tara 1 inchi indi undi hilibak. Ami ei jinissan hobor pei, Parbotto Chattogramor je somossyan age, siyen sobcheye complicated oyede olode je illegal settler un agon, se illegal settler unore 79 hoite 83 moddhe je Parbotto Chattogramot bojei don de. Te se manuchunore anyede olode Bangladesh National Party, General Ziaur Rahmane, ebong tarar se program an noi, amar je opinion te dok sat, BNP as a political party, tara mone goronde siyen noi Parbotto Chattogramot Bangladeshor je national security interest an age, siyen tara ensure gojjon. Te there is no reason, mane amar hono karon nei iyen mone guribar je Bangladeshot election-or poredi jodi BNP power-ot eje, tara implement guribak. Te ikke jodi election ejede oi, te jehetu Awami League ban, te either Jamate Islami power-ot ebo, no ole BNP power-ot ebo, no ole NCP power-ot ebo. Te siyottun do ikko political party nei, jibe CHT Accord-o ugure committed. Te plus, ikke je interim government age, se interim government do already hoi diye Mohammad Yunus-e October 2024-ot, 2nd October 2024-ot, te jekke New York-ot General Assembly attend gojjegoi je Parbotto Chukti next elected government-e implement guribo. Te ikke bottomane je situation an age, se situation an olode simple. Parbotto Chukti ikke hon obosthat age? Parbotto Chukti effectively ses oi age. Hitte Parbotto Chukti effectively ses oi age? Parbotto Chuktir je constitutional validity age, jiyen distinct ba ekkan alada jinis Jonosonghoti Somiti piye, siyen olode Chittagong Hill Tracts Regional Council. Te Chittagong Hill Tracts Regional Council 2010-ot High Court Division unconstitutional declare guri diye. Te last 15 bojor dhuri niye Sheikh Hasina hissu no gore, siyen ami bekkune hobor pei. Te in a way je regional council age, siyen sej oi jiyegoi ebong siyen hiyo jone implement no goron. Te jela porishod jiun agon, Hill District Council, jiyanor constitutional validity High Court-e uphold gojje. Te jela porishodeyo ami je jinissan degi, sei khetre ikke at least je sagori denar khetre je Parbotto Chottogramor adibasiunor je ekkan pradhanno pana uchit, jiyan constitutionally valid, antarjatik ain onujayi valid, siyano tara sej guri don, hitte niyogor khetre ikke siyan Rangamati District Council-ot postpone oye, ar Khagrachari District Council-ot je primary teacher-un employment ani age, siyan High Court-o case-ot pending oye age. Te it means je Hill District Council age, sibeyo effectively sej oi jiyegoi. Te ami jodi sei di oi CHT Regional Council ba Hill District Council, Jummo jonogonotte hissu nei ar, Hill District Council, Regional Council, ikke apatoto olode jiun District Council-o member agon ar Regional Council-o member agon, bana sigunor subidetti, bana sigunor betonotti. Te sigun bade apamor je Jummo-un agon, sen sagurir khetre ok, onnanno khetre ok, taratte ei Regional Council, District Council meaning sej oi jiyegoi. Te siyanor poredi ami je jinissan hoyek din agedi degilong, siyan olode je Bhumi Commissionor meeting, jiyan obar age, go sorkari Bhumi Commission, jiyanor chairman ex judge of the Supreme Court of Bangladesh, Bangladesh Supreme Court-or, teyo hinamai meeting porjonto guri no pare. Te refugee rehabilitation, soronarthi protyaborton gojjonne sigunor je rehabilitation committee age, punorbason committee, tara meeting porjonto oi no pare. Haron siyano protest gurinei guri settler-une ei bondo guri don. Te in a nutshell ami je jinissan ser, siyan olode Regional Council sej, Hill District Council sej, Bhumi Commission sej, ar refugee-unor rehabilitation sej. Bagi ekkan guri baji age, siyan olode CHT 1900 regulation, jiyanor maddhome raja unor hissu ekkan power age, siyano effectively sej oi jiyegoi, haron CHT 1900 regulation-or main provision-no olode je amar je chief-un agon, sen Chakma ok, Mog raja ok ba Bomong raja ok, tara je certify guribak headman-une bile ibe ei iduar permanent resident. Te jehetu hiyo jone permanent resident certificate no lon, hajar hajar manuj somodon di gate-ot hissu no lage, permission no lage. Te siyan effectively siyan onek age, 73, yes, 79 hoite siyan sej oi jiyegoi sorkari bhabe. Te siyanor ja baji age, siyano ikke constitutional validity challenge o ai, siyan ek stage-ot jeinei je siyan sej oi jebakkoi. Te it basically means Parbotto Chuktiyo sej, CHT 1900 regulation-o sej. Te mor ekkan question, jara ei sunodon, Parbotto Chottogramot jara political party agon, tara idu ekkan proshno. Te tumi hi mone goro, mane Parbotto Chuktiyan, CHT 1900 regulation-or respect gorana, siyan mani solana, siyan ami press conference gurinei guri pebong, ami siyan bana memorandum dinei di pebong, mui mone no gorong ami se guri pebong. Mor obiggota onujayi mui jiyan dekkong, siyan olode ekkan accord sign odo gele ba accord sign ona poredi siyan di bhage hinamai implement oi. Ekkan olode political course. Jodi sorkare implement no gore di oi, siyot hoito protestor maddhome aro bibhinno prokriyar maddhome protest guri guri ekkan accord ugure aro ekkan accord obatte ba accordor je implementation mechanism age sigen nigilibatte bohut public protest, bohut andolon oi. Ek olode siyan upai oi. Te dui olode court kacharir maddhome bile amare ei jinissan guarantee diye, iyan respect gora poribo. Te jehetu sorkare jiyan sign oye accord-tan, siyan jodi constitutionally valid oi, legally valid oi, sale court-ot jeinei je amattun siyan implement gora poribo. Te je jinissan ami hobor pei, se jinissan olode andolon sara Parbotto Chukti implement no obo, ar court kacharir maddhome ami jodi enforce guri no pari de oi, ami pedong noi. Te je conclusion an ei bottoman poristhitit age, siyan olode very clear. Jara Parbotto Chukti sign gojjon ebong jiune Parbotto Chukti name sobot khan, jiune Parbotto Chukti nange jibon dibatte raji agon, ebong samajik maddhomot eni hoda hondi. Mor hodan olode simple. Onnanno dangor jinisor hoda no hom. Bobissote pebak no pebak, siyen do arekkan alada jinis. Parbotto chukti tumi jodi implement guribar so, se Parbotto chukti bana Regional Council-o chair-ot boi thele no obo. Parbotto chukti hono District Council-o hoyekko manjore je appointment guri don, siyon Regional Council-ot ba District Council-ot boi thele no obo. Parbotto chukti jodi implement guribar sode oi, siyanotte andolon gora poribo. Te se andolonor hoda mui binye jodio dong, siyen do Parbotto Chottogramor Jonosonghoti Somitir je president Sontu Larma, te do 2000 salot oi hoye ei Parbotto chuktiyan implement gotto gele arekkan nuo andolon gora poribo. Unfortunately, ekhono porjonto hi hojone nuo andolon no gotton. Andolonor hoda hole manuchunore andolon bimuk goron. For example, hondokke andolon bimuk? Digibade Guimarat andolon gurinei guri tinjon mara pojjon. Te siyen blame gurinei guri dibakke Suhas Chakma, Sanchoy Chakma, Pragya Tapas Chakma, Paris Chakma, mane, Amit Hill Chakma, Setu Chakma, amar aro bohut manuj agon, sigune responsible. Te siyen do hono appropriate approach no olo. Te ami hi hodong sale 1975-ottun dhuri Jonosonghoti Somiti jekkani andolon gojje, Jonosonghoti Somitir andolonor phole Bharotot ekkan somoyot 73,000 manuj soronarthi oi piyondi. Ebong bohut gonohottar phole manuchchune Bharotot ecchon. Te se gonohottanitte hi Jonosonghoti Somiti dayi? Obviously noi. Te tumi sinte guri so ebel, andolon no guribak hini tara se jinissan emon bhabe narrative dar guri dibar chesta gotton. Mane satro une andolon gorle ba hi hojone independently andolon gorle baire manuchun ba jara andolonkari tara dayi. Ar sidikke jodi dayi oide do sale sobcheye boro dayi olakke Jonosonghoti Somitir ek ekko neta. Mui se jinissan mone no gorong. Je Jonosonghoti Somiti manuchchune Bangladesh sorkare je gonohottani gojje, siyenitte Jonosonghoti Somiti dayi noi. Karon sorkaror responsibility an olode tar jiggun nagorik agon, tar jurisdiction, tar mane area bidire jiggun manuj agon, sibe desi ok, bidesi ok, tarar je jibonor odhikar age, siyeni protect gorana. Siyen olode sorkaror ham. Sorkare failure oye, te siyen do ar Jonosonghoti Somitir dine lab nei. Te ikke hi hojone jodi andolon goronne, se andolonkarigunore dui dine dine lab nei. Te se jinissan hinamai amattun bujo poribo. Te ikke je jinissan amattun bujo poribo, se jinissan olode Parbotto Chottogramot nuo andolonor proyojon age. Se nuo andolonan olode Parbotto Chuktiyan implement guribatteo nuo andolonor proyojon age. Ami jodi siyen mone guri di oi, gonotantrik bhabe ami guri paribong, siyen ami gonotantrik bhabe guri no paribong, hitte amar mane tinno MP, te siyen guri no parir. Te court-ot icche 15 bojor dhuri constitutional validity je application age, siyen pending age. Te senotte ami jodi andolon no guri di oi, sale do amar Parbotto Chuktiyo no lage, Hill District Council-o no lage, Regional Council-o no lage. Te ikke senotte Parbotto Chattogram manuchchune decide guri ebak. Tara hi mane District Council sara, Regional Council sara, special ekkan hono ekkan odhikar sara, mane special provision, bishesh provision, bishesh onchol sara Bangladesh, Bangalune je somo odhikaro hoda hodon, sidikke guri ole siyen hi jothesto? Te siyen judi jothesto oide oi, sale do sekke hissu hobar nei. Kintu jara chukti bastobayanor hoda hodon, jara chuktiyanor hoda hodon, tarattun andolonot jog dena proyojon age. Ebong se andolonan judi no goronde oi, te sale manuchun aste gurinei guri bilin oi jebakkoi. Te ikke senotte Parbotto Chottogramor ek ekko manuj, specially Jummo unor khetre crucial decision an olode je manuchune tarar chukti enotte sign gurinei guri andolon guribar no san, andolon no gurinei no guri jiyeni onno deje, onno somaje, ama somaje accept no gore, siyeni guribar san. Te sigun do hono hittet lungibagoi, hono hittet no lungibagoi. Te senotte Parbotto Chottogramo manuchune very clearly decide guri ebak, iyen nuo andolonor somoy. Te se nuo andolon hono unfortunately ba fortunately siyan hono Sontu Larmattun no ebo. Hittey 2000 salottun dhuri tumi jodi se ejode oi, ar tumi jodi je statement ani dikke je SP Superintendent of Police Humayun Kabire je Sontu Larma buro oi jiyegoi, te bairettun ene te hono andolon guri nw paribo. Siyen do ama hoda noi do. Siyen do officer-unor khud assessment. Te ikke tumi sinte guri so ebel. Ei 85 bojor, 86 bojor boyosot do ami jara 50 plus ba amattun jara tolendi 40 plus, 30 plus, 20 plus, amar bobisot do Jonosonghoti Somiti netaun jiguniye Regional Council-ot agon, tara oi no paron do. Mui do onek somoy mor tara idu ekkan proshno. Se proshnoan olode bohut manuj agon Regional Council-ot, jekkettun dhuri je Regional Council establish oye. Siyan hinamai Gautam Kumar Chakma ok, Madhabi Lata ok, ba onnanno manuchchune odok. Icche 27 bojor dhurine dhuri without election tumi Regional Council-ot boi ago ebong tumi neta holor. Te tumi do ekko andolonkari manuj. Te toma monot ei proshnoan jage ne no jage je mui jodi Jummo unore represent gorongotte oi, at some point of time ottun tarar public mandate lagibo. Se public mandate-an tumi honodin no lo. Te senotte jara Parbotto Chuktir hoda hon, Parbotto Chuktir hoda honne se manuchchune tara jodi andolon no goronde oi, andolon bimukh onde oi, siyanor ortho noi, mane tara right side of the history. Mui ei hodan hom, andolonot jara jog no dibakki, tara itihasot bilin oi jebakkoi, tara itihasot asta gurot puri jebakkoi. Mui ei jinissan hom, manuchchuno idu, BNP sorkar eleyo implement no guribo CHT Act, NCP ba Jamate Islami sorkar ele implement no guribo. Kintu ekkan jinis Bangladeshot ode baddo. Se jinissan olode Parbotto Chottogramot te noi. Bangladeshor je unfinished revolution, je bidroho biplobban ekhono sej noi, siyen arek dhap sulibo. Mui mone no gorong Bangladesh emon ekkan jaga, je jagaganot Awami League dokke ekko political party age, se Awami League political party bo, political party bore political platform-ot space no dinei no di hono ekko sorkar tigi paribo. Siyen sorkar tigi patto noi. Siyen olode Bharotor daitto. To some extent Americaro daitto je Bangladeshot rajnitik prokriyar moddhe Awami League-or dokke ekko organization, political organization, jibe sadinota anye, tui tare se space-an di pebede. Mone ole tui Awami League-or neta unore tui prosecute gor, jara duj gojjon. Kintu as a political party, tui se jinissan ban guri di no paribi. Te it means se jaganot, sei dejchanot jara agon, tarare mui hombe sei dejchanot, Bangladeshanot, sei jaganot aro ekkan revolution ette baddo. Se revolution-an hoi tar sorkarore overthrow-o guri pare, noyo guri pare, kintu je jinissan nischit obo, se jinissan olode Bangladeshor political atmosphere-ot Awami League ette baddo. Awami League jodi ei no pare, ba Bharote jodi Awami League-ore Bangladeshor political landscape-ot ani no pare, sale do ei dejchan ostitto thanayo hono meaning no oi. After all, tara jodi sadin guri didai, se political party bore jodi space-an di no paronde, te etto boro Bharot shoktisali, ei je ei shokti, ui shokti hone oi lab ki? Hono lab nei. Te siyen jodi oi di oi, siyen jodi oi di oi, sale Parbotto Chottogramo manuchunor ekkan hinamai role age. Parbotto Chottogramo manuchunor role-an olode sei je process-an age, Bangladeshot je andolon soler, solibo, siyanot Jummo unor ekkan participate guribar age, jate Parbotto Chuktiyan implement oi ba sittun bej gurinei guri pa jai. Te siyen jodi andolon gurinei guri jodi no pande oi, sei sujokkan jodi loi no paronde oi, sale do Parbotto Chottogramo manuchun sej oi jebakkoi. Kintu mui iyen nischit, mui aro iyen nischit gurinei hom, Bangladeshot political landscape change ode baddo, siyot Parbotto Chottogramor poristiti change ode baddo, Parbotto Chottogramor jidukkun political party agon, sigunor change ode baddo. Judi siyan change noi, sale do, as I said, mane, you know, Bangladeshot, mane Bharotor thanar hon, ostitto thanar hono mane noi. Te siyan judi oi thaide oi, mui ekkan hoda hom. Se hodan olode jara political party gotton, bek dolun, siyan Jonosonghoti Somiti ok, siyan MN Larma ok, UPDF ok, Ganatantrik ok, ba KNF ok, jigun dol odak sat. Jekke se andolonan solibo, ebong ami digibong, February poredi digibong. Haron Awami League-ore jodi political space no docche oi, February election gurinei guri jodi government ejede oi, tumi degiba sekke hi obosta oi, ba up to election hi obosta oi. Te se prokriyan jekke solibo, te bohut jara political party agon, siun serobo dol, paccho dol, sobo dol, tumi misi jebagoi, tumi bilin oi jebagoi. Hitte bilin oi jebagoi? Siyan hono Chakma une san, Marma une san, Tibire une san, Jummo une san, siyan hotte noi. Siyan obode Bharotor Bangladesh context-e requirement. Te senotte jara mone goron, ami iyot organization banibong, ami Awami League-ore hinamai edikke guri hobong, BNP-re edikke guri hobong, Jamate Islamere edikke guribong, adjust guri gurai suli sulai somehow survive guribong. Siyen survive guri paribade judi Bharote pele pele guri sei thai, Bharote pele pele guri sei thai, te Awami League bilin noi oi, sekke yes, tomar bobissot age. Kintu hiyo jone judi mone goron de oi, Bharote pele pele guri sei no tebo Awami League molleyo, Bharote hamakkai intervene guribo, sale sei process-ot jara jog no dedon di, sigun bilin oi jebakkoi. Tumi joto sompotti bane dak sat, tumi joto tenga bane dak sat, tumi bilin oi jebakkoi. Te senotte mui icche je jinissan hobar sangor, mui personally tumi jodi mone goro de oi, hille Jonosonghoti Somiti bohut jone bohut program guribak je Parbotto Chuktir upolokke. Mui mone gorong iye last program. After all, jodi election oi de oi, jodi siyanot Awami League participate guri no pare de oi, te Bangladeshot do obviously political, mane bhumikompo oi jebogoi. Te se bhumikompo ole goi ei dhoronor program do ar goranar hono maneyo no thebo. In fact, hille jodi manuchchune jodi program goronne oi, Parbotto Chukti purti noi. Parbotto Chukti te hille hinamoi jodi hono andolon goronde oi, hono program goronde oi, hono program ona uchit di, ona uchit noi de. Hille dekhan Black Day observe gorana uchit di. Hitte Black Day observe gorana uchit? Ei je sagurir appointment no olo, ei je Bhumi Commissioner meeting no olo, ei je Refugee Punarbasan Committee-r meeting no olo, ei je Parbotto Chukti implement guribatte ek ekkan jinis no olo, siyenitte Jonosonghoti Somiti ebong baki jiggun organization agon Parbotto Chottogramot, tarar hille CHT Accord-or biruddhe, mane CHT Accord-or biruddhe, CHT Accord-or asol chitroan ei duri tulona uchit. Celebrate hissu guribar nei, haron bekkani dhongso oi jiyegoi. Iyenot mui just last-e ekko point hobar sei. Parbotto Chukti je sign oye, Parbotto Chottogramor bek manuchunor mon ragana uchit. Ekkan chukti sign ole, se chuktiyan usually sorkare bibhinno karonotte implement no gore. Siyan bana Bangladesh sorkar buli noi, pittimit je hono sorkar. Te onek somoy ekkan ugure aro ekkan hinamai accord guribatte bibhinno dhoronor andolon oi. Tumi jodi Palestinian resolution so, somossya so, Oslo Accord hoite arombo gurinei ikke porjonto hoiyen accord olo, still Palestine-or somossya somadan no oi. Te jodi hoi de oi Parbotto Chottogramor chuktiyan ekhono implement no oi, siyan implement, se implement no onar karonan do hono Jonosonghoti Somiti dayi noi, mui bar bar hongor. Siyanotte hono UPDF dayi noi, siyanotte ekmatro dayi olode Bangladesh sorkar, haron tarattun icche nei di. Te iyot je jinissan crucial age, hono ekkan accord bana legally accord olo siyan noi. Best provision lega theleyo, siyen implement no ole siyanor value zero. Te Jonosonghoti Somitire mui jara neta agon, mui tomare ekkan jinis remind guribar sangor. Refugee un jekke firi jadon, Jummo refugee un. 92 tun dhuri suru oye se process an. Jekke ceasefire unilaterally Jonosonghoti Somiti 8 August 92 bodoi declare gojje, jekke BNP government power elo. Sekkettun dhuri suru oye. Mui sekke involve elung. Mui je jinissan hobor pang siyan olode ami jara internationally active elong, ami sekke ekkan hoda hoide, siyan olode Jummo refugee un sekke firi jebak, jodi tarar rehabilitation, resettlement UNHCR-e jene je verify gore goi. Te se UNHCR-e verify guri no pare, Bharotot Tripurat Governor Ramesh Bhandari elo. Te siyan gotte, gotte, gotte ekkan mechanism nigila jiyede, siyan olode Jummo Refugee Welfare Committee-e te monitor guribo. Te 94-ottun dhuri jekke manuchchune ja arombo gojjon, Jummo Refugee Welfare Committee torobottun, jiyanor president, former member of parliament Upendra Lal Chakma elo, tar netritto team visit gojjogi, team visit gurine report degi, te jar phole dole dale rehabilitation no odon hine bohut manuj firi jei no paron. Te Parbotto Chuktir khetre sobcheye boro amar je hi mistake, je ekotton jiyen sign gotton sat, siyen je ekkan implementation mechanism lage, mane prokriya lage, siyen gora noi. For example, Bangladesh Army unore withdraw gorana. Ami ei jinissan porjonto Bangladeshor manuchunore, international community-re bujei dibo pari. Ami hoide bana withdrawal of army camp, CHT tun. CHT accord-ot do se jinissan lega nei. Ebong CHT je Jonosonghoti Somitir age sign gojje, tararo hono demand noi Parbotto Chottogramottun Bangladesh Army unore nigile dena. Kintu tumi jedokkani document potta sat, 97-ottun dhuri ikke porjonto, bile withdrawal of the army camps from Chittagong Hill Tracts, hubot lega agede? Hi lega agede accord-tanot? Accord-tanot lega agede olode je temporary camp ani age, se temporary camp-ottun Ruma, Alikodom, Diginala jedokkani je cantonment age, siyot jebakke. For example, Logangot jodi army camp thaide oi, sale Khagrachari jodi cantonment thaide oi, Khagrachari cantonment-ot jebakke. Narisurit jodi army camp thaide oi, Narisurittun withdraw gurinei Diginala cantonment-ot jebakke. Te siyanor main karonan olode army une civil administration-ot involve no gottak. Jate se normal police-e guri paron tara. Te Bangladeshor jodi security situation arise oide oi, proyojon oide oi, cantonment-ottun do army une jekke pai sekke nigili paron. Te Diginalat ami to honodin, hono Jummore to mui no degilung je Bangladesh Army unore Parbotto Chottogramottun baire ninei settle guri bacche de, jate ami national security an no sele no se, se dhoronor demand gorir. Te ei je implementation mechanism age, bohut jinis age, siyen do Jonosonghoti Somiti sekke jara gojjon, tara no sunon ei dhoronor recommendation ani. Te jar phole in good faith Jonosonghoti Somiti bekkani sign guri urai jela gollakkoi, kintu utara hono timetable no elo. Te senotte accord-tan per se harap no oleyo, basic jinisani ensure gorleyo, implementation mechanism-or obabe siyen implement no oi. Te Parbotto Chottogram Chukti jodi ikke manuchune implement guribar sande oi, amattun se jinisani sinde gora poribo. Amattun Parbotto Chottogram Chukti 97 o iyan jodi bajebatte seide oi, se bajebatte seleyo amattun nuo guri andolon gora poribo. Je andolonan Bangladeshot soler, siyan olode ekkan Islamist force-un, jiun Yunusor under-e ham gotton. Ar ekko gom ok, harap ok, jibe at least ekkan accord sign gojje, ekkan basic jinissan recognize gojje, legally implement guri no parle Awami League. Te ei se diyan jinisor je songhorshoan soler, se songhorshoanot jodi jog no dine no di bana nijo manuchunore maramari oide oi, siyan do bekkune hobor pan, siyan jadotte gom noi. Kintu mui ekkan jinis last je warning an uli diyechung se jinissan. Parbotto Chottogramor dolunor somosse, dolunor sanda tulonar somosse, siyeni hono Jummoi resolve no guribo. Siyen Bangladeshor sarbik poristhitir siyeni se resolve obode. Te siyot hoito ek dagi manye dola hebak, ek dagi manye hinamoi dola no hebak. Jibe sothik pothot solibo, andolonor pokke guribo, sigune bajibak, ar jiune sorkaror lejut britti guribak, sigunore identify gotte baddo. Siyen hiyojone identify no guribak. Ei je geopolitical, bhu rajnitik situation age, sei poristhiti ene demand gore bode, ebong mui very confident ekkan jinisot. Se jinissan olode Awami League sorkar ba Awami League political party Bangladeshot at least minimum 5 years otte no ejer. At least 5 years otte, February jodi election oi de. Ta se 5 years poredi ebo no ebo, siyan ekkan birat question mark. Te let us say siyan 10 bojor lagibo. Aro ekkan gono ubbettan lagibo. Te siyan jodi 10 bojor solede oi, te jiguni Amar ei dejottun je ekkan effort age, Bangladeshor political landscape-ot Awami League ebo, minority-sun ebak, indigenous-un ebak, jara siyenor birodita guribak, tara hi tigi paribak? Honodin noi. Tumi ja gel dida sat, iyot ja ligi dai sat, reality-an change no obo, reality-an sekke change obo, jodi manuchune recognize goronde oi. CHT Accord sej oye, CHT 1900 regulation-o sej oye, te ami jodi bajibar se bare minimum guarantee CHT Accord-ot 1900 regulation-ot jini age, siyeni lagibo, ar siyeni andolon sara no pebak, ebong se andolon hono UPDF dongso onei oi suru no obo, JSS dongso onei oi suru no obo, ba MN group ba onnanno group-un dongso onei no obo, siyan olode ekkan political je situation age siyan gurinei obo. Te senotte once again mui appeal guribar no sang, hitte appeal gorle no sunon. Mui just ekkan hoda hobar sange. Parbotto Chottogramor hono group mone no gottok, tara Bharotor je geopolitical interest age, Bangladeshor je interest age, tara siyano uguredi. Ebong Bharotiyo hisebe hotte, Bharotiyo hisebe hotte, ek ekko group, ek ekko organization, political situation, geopolitical situation-e tomare deal guribo. Hono group non je siyottun mane dejor moddhe suguli baji guri gurai indittun etare manage guri gurai soli pariba. Kintu judi se clash-an Bangladeshot je force-un agon plus Bharat sorkar oi di oi, siyottun tomattun bajibar hono upai nei. Te senotte jara line-ot puribak, thik age, jara line-ot no puribak, good luck. Ei jinissan hom, Bangladeshot andolon obo or solibo, Parbotto Chattogram andolon or obo aro solibo. Siyot jodi hiyo jone bada donde oi, hiyo jone misinterpret gurinei guri amare blame goronde oi, for example, Guimara incident ba onnanno iyen, siyeni loi ruke no jebo. Manuchune bekkune hobor pan. Ami Jonosonghoti Somiti Parbotto Chottogramor jodokkani gonohotte Bangalune gojjon, iye, Bangabuje une, hi nang hoi, hi hobo, Musulman une, army une, siyeni to Jonosonghoti Somiti dayi noi. Ami buk puli hoi pari, ebong ami Jonosonghoti Somitire siyen defend gotte raji, ebong ami Jonosonghoti Somitir contribution CHT Accord gorana porjonto siyen sikar gotte raji, ebong siyenotte ami still fight guribatte hor. Kintu Jonosonghoti Somitir manuchun emon toledi pori jeyondoi, tara nijor sokiyo ostittoan huri feleyondoi, ebong tara emon bhabe hi nang hoi manjore blame gotton, tarare tarai blame gottone, Bangalore anjonne sale tarai dayi, jiggun hi nang hoi settler sommoni siyenotte tara dagi, jekkani gonohotte oye siyenotte tara dagi. After all, ami jodi dayi oi di oi, je Guimara hottette, jiune ekka ukku iye andolon guri, sale do Jonosonghoti Somitiyo dayi. Ei je basic jinissan hitte holo, point dinedi. Point-an loi hotte Jonosonghoti Somitir netrittor man ekkore zero oi jiyegoi. Jonosonghoti Somitir netrittor man bojanar khetre, manuchunore ekkan dik nirdeshona dena khetre ekebare zero oi jiyegoi. Te je organization-o ei jinissan assess guri no pare, bile ami manjore blame gorle siyan ama hobalot o puribogi, sibe hi andolon guribo, sibe hi netritto dibo? Te mui ei hodan hobar sim, Jonosonghoti Somitittun hono competence nei. Ei je bhu rajnitik poristiti change oye, ekko je information technology ei jiyegoi, diplomacy palte jiyegoi, Jatisongho palte jiyegoi, Jonosonghoti Somitit iyenitte ekkanotte fit noi. Tara still hinam emon ekkan jugot agon, jiyen ar hinam sombhob noi. Bana nijor manuchunore domine dome andolon gorana, gajhotta andolon gorana, siyan hono bana andolon noi. Andolonor dimension palti jiyegoi. Te senotte, Jummo jara sunor, tomai tumar ekkan message. Aja no ariyo. Je manuchchune nijor chair bajebatte regional council-ot agon, je manuchchune nijor dollo ekkan limited area-t operation guribatte te paron bara agon, sigunnoi tumi probhabito no oiyo. Sigune andolonor netritto di nuaribak, tarattun se capacity nei. Mui tarare bana ekkan jinis abilik hi donge. Se jinissan olode Jekke tsunami ei jebogoi, tumi ja egottor goror, siyeni je hudu baji jai oi, se jinissani hobor peda noi. Te senotte khonikotte tumi secure feel gorleyo, mui hombe 2026-or February majottun dhuri je poristiti utpotno obo, election oleyo obo, election no oleyo obo, tomar sekke hinamai birat osubide oi jebogoi. Iyen hone oi, ei hodan sej gollung, jate hiyo jone bul pudot no solo, nijore nije assess goro, so, je manuchchune assess guri no paribak, se manuchchuno dongso ode baddo. Te senotte ki issue an olode adjustment. Pittimit sobcheye dangor prani elakke dinosaur. Dinosaur museum-ot paide. Hintu pire un still pai, haron tara adaptability an age. Te se adaptability an olode Parbotto Chottogramor khetre noi. Parbotto Chattogram plus Bangladeshor je bhu rajnitik situation age, ei siyanor adaptability. Te jara adapt guri no paribak, siyan poredi hiyo jonottun hona uchit noi, ami tarare age dhuri mane sotorko no di. Iyen hone iyot sej gollung. Thank you bekkunore.